Sana. Tung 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 sahur anomali mengerikan yang hanya muncul saat sahur konon katanya kalau dipanggil sahur 3 kali dan tidak ada respon makhluk ini akan datang ke rumah kita sangat menyeramkan tung. Tung biasanya terdengar seperti suara ketukan drum kayu dan dari situlah tung tung sahur mendapatkan namanya. Tung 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 sahur anomali mengerikan yang hanya muncul saat sahur konon katanya kalau dipanggil sahur 3 kali dan tidak ada respon makhluk ini akan datang ke rumah kita sangat menyeramkan tung. Tung biasanya terdengar seperti suara ketukan drum kayu dan dari situlah tung tung sahur mendapatkan namanya.